Especially etu laga benefit tu hoile apni khan karne eku din aha laga. Aro moi laga biswas thakibo, apni khan sob nohoile bi bishi hola tu account bi thakibo hola. Apni khan sob manu account nathaka kunba yate ase, bank account thakile morom para hat khara kura ase. Thaka khan. Nathaka khan, nathaka khan. Nathaka kunba ase? Acha. Aru dusra bank te ase? Ki laga bank te? Acha. Moi dusra bank laga eku biya koa laga nohoi. Hoile bi flagship campaign, let's say government laga kiba program thakile tu SBI tu hoile main ase. Etu para let's say ajikali tu hoile apni khan bosti te kinika ase najane, hoile bi old age pension, bura buri khan laga 60 years above. Enika old age pension bi government para de. Apni khan tu hoile bosti te kunba pai na napai? Aro PM Kisan koi kena bi poisa di thake. Etu khan bi pai ase na pa nai? Pai ase na? Sob manu tu napai wala hoile bi. Acha. To enika pa tu hoile khushi ase jani kena. Apni khan karne dibole mon para lobi de koi kena kurile bi napa manu bi thake. Aro etu pabole tu hoile main tu hoile first tu hoile account thakibo lagibo. Account khulibo lagibo, etu para aji moikhan laga, usually moikhan account khula laga tu iman kam nokore. Hoile bi aji tu hoile moi account bi khuli dibo koi kena account form bi loi kena ahishe. Aro account tu hoile khula tu hoile poisa olop olop deposit bi thake. Hoile bi aji tu hoile moi poisa deposit eneka laga bi kun nohobo. Age sob laga account khuli di kena ki ki requirement thakibo, apni khan passbook lobole ahibole laga time te apni khan laga gaonbura ke moi koi dibo, khobor janabo. To account khulibole tu apni khan khobor jani kena thakibo, khali Aadhaar card aro ekta photo thakile khuli jabo. Kunba PAN card thakile PAN card bi dibo pare, compulsory tu nohoi. Aro etu logote aro dusra insurance scheme khan bi ase. Etu laga tu hoile moi madam ke bi time dibo. Aro koa nishina insurance koile tu hoile, etu hoile poisa jabole laga, poisa dibole laga kiba scheme ase neki? Enika bhabna thakibo. Hoile bi public karne ase koa tu hoile apni khan ekta biswas kuri kena madam laga kotha tu bi apni khan huni dibi. Ahishe. Manu ekta benefit tu loi kena jabole laga request kuri ase. Ne, aro account khulibole laga tu moi form ready ase. Aro Aadhaar card, sob manu Aadhaar card xerox copy anishe hola. Account thaka khan bi SBI te nai bole khuli lobi. Dusra bank te thakile to etu bi chulibo, hoile bi SBI laga account ekta thakile bishi bhal. Etu para SBI account nathaka khan tu hoile sob khuli lobi koi kena moi request kuri ase. Aadhaar card xerox aro ekta photo lagibo. Kunba kiba hudibo mon thakile hudibo pare. Acha, to ekta koi dibo. Poila moi State Bank of Maharashtra bank khulise. Kintu ami poisa to aji thakise, kintu ami to pabole ekো nai. Etu karne etu to loss ase koile ami update na kuri kene phela dise. To ajikali to aji apuna ase, to ami first dibo lagibo. Thik ase. Aro poisa pabole laga to hoile moi ekta clarification dibole mon ase. Old age pension hobi, nohoile bi PM Kisan hobi, etu khan to hoile apni laga account thakibo lage, account te ahibo, etu laga kotha ase. Hoile bi poisa to hoile government para de. Etu para poisa dibole laga to moi laga kam to nohoi de. Account khulibole laga to hoile moi khuli dibo. Apni khan iman dur ahi kena nokori dile bi moi aji ahishe. To sob manu para tak khuli lobi. Aro kunba naha thakile bi, aro kunba matibole laga apni khan ghor manu khan hoile bi, mati loile bi bishi bhal. Moi huna hisab te to hoile, ajikali to hoile class 1 para loi kena bacha khan laga bi scholarship pabole start hoi ase. To class 1 para loi kena account to hoile thakibole laga ekdom compulsory hoise. Etu para bacha khan hoile bi, ama baba hoile bi, sob khulile bishi bhal. Kunba aro naha thakile phone kuri kena mati lobi, moikhan thakibo etia aro na. Thank you, sir. Now I'm giving the time to S. Dipnath for digital banking. Digital banking laga, tar para phone para, WhatsApp para, ki ki kuri ase ajikali. To To apni khan to olop dur te ase. Etu bishi useful hobo, olop time kati ase. Thank you, madam, giving the opportunity to discuss some bank digital scheme and other also, whatever is possible for me. Digital bank হৈছে without any paper work. Apni poila bank te jai kine form ekta fill up kuri taka joma dibo, poisa uthabo, etu হৈছে digital, mane etu হৈছে normal banking. Kintu ajikali apni mobile pora kuribo pare. Mobile pora kuribole ki lagibo? Ekta system, system tu হৈছে State Bank e YONO buli ekta ase. YONO app tu Play Store jai kine apni download kuri register kurile, ATM card thakile ATM card pora register kuri lole etu hoi jabo. Apni yate bohi kine fund, eitu manuhor pora heitu manuhor fund toka lage, apni mobile te di dibo pare, bank te bi jabo nalage. Apnar manu ekta ase, se Delhi ase bemar, tar cash poisa lage. Apni yate YONO cash ekta option ase, tate jai kine apni manu ekta amount ase up to 20,000 loike apni immediately tak heri kuri, eta OTP ahibo, OTP tu tak koi dile, eitu ATM t jai kine OTP tu mari ei poisa tar pora uthabo lagibo without any ATM card. Etu হৈছে digital banking. To digital banking to ajikali internet to, poila to internet 1 GB to 150, 200 porai manu khan loise. Etia to apni 200, 656 enuka scheme lole to apni prai 3 mahina pai jabo. 2 GB per day, 1.5 GB per day, mane enough. Apni ei internet loi kine apni pura etu sabo paribo, mane digital banking tu bhal pora cholabo paribo. Yar bahire moi aru ekta kobo, etu ase eta, sobe to WhatsApp cholai ase, etu ase WhatsApp banking. Yate ekta number ase, 9022690226. Ei number tu save kuri kine mobile te apni just ekta hi, HI buli WhatsApp te send kurile automatically State Bank WhatsApp banking pora apnar eitu number te kobo register kurile. Register ki hobo? WAREG space di kine bank account number tu hali di kine apni transmit kuri dibo. Loge loge ahi jabo, apnar ki ki sabo paribo apni yate. Five transaction, apnar latest balance kiman ase, tate option ahibo, your last balance. Apni mari dia loge loge, etia bank te kiman toka balance ase, ei balance tu apni automatic mobile te yate bohi kene jabo. Bank te jar dorkar nai je mur kiman toka hoise, ba apni mini statement, pasta statement aram pora apni debit credit ki hoise etu sabo paribo. Na mur olop besi sabo lage, etu bi paribo, lamba ahibo. Aru kisuman amar pensioner khan bi etialoike sob kiba register pensioner, pensioner karne bi apni pension slip tu sabo paribo. Moi kiman toka besi pension, kiman ki paise, DA paise, ki paise, sob ekdom ei WhatsApp banking te sabo. Moi eta ei paper moi yate logai dibo, apna khan etu ei phone number tu yar pora save eri kori dibo. Aru ekta moi kobo etia, State Bank te apni sabo, prottekta State Bank te dorja je bondo hobo na, bondo kora time te ei number tu 18001234 jiman stable likha ase. Etu hoise khub important, etu number apni mobile te save kori rakhibo. Kono karone apnar ATM card tu je herai jaise, apni just yate phone kori kine koi dibo, kori dile apnar ATM card block hoi jabo. Otherwise ei ATM card tu dusra manu khan pale kiba misuse koribo pare. Tar pisot apni dekhise apnar account ATM card or pora konoba dusra manu khan poisa uthai loise, apuni immediately eitu number te bank te bi ja dorkar nai, ghorote bohi kine apni aram pora block kori dibo paribo. 18001234. Etu khub important number, ei number tu apni mobile te save kori rakhibo. Aru ekta ase 1930, ei number tu save kori, etu hoise Government of India cyber crime ekta number. Ei number tu apni saise je apnar pora kiba, ei je mobile ot apni sabo kisuman link ahi jai. Je apni yate halibi, yate koi apnar eitu pabo, iman toka pabo. Apuni korar loge loge jodi eitu mobile apnar account লগত link থাকে, apnar account পৰা পইচা সব খালী হৈ যাব। Immediately jodi message পায় যে মোৰ আপোনাৰ account পৰা পইচা যাইছে, তেতিয়াহ'লে 1930 আপুনি ফোন কৰি ৰেজিষ্টাৰ কৰি দিব, মোৰ এনেকুৱা হৈছে, such and such case, সিহঁতে চাইবাৰ ক্ৰাইম আপোনাৰ কেছটো ৰেজিষ্টাৰ হৈ যাব। তেতিয়া টকাটো এটা টাইম থাকে, এইটো টাইমৰ ভিতৰত এইটো পাৰ্টিৰ ভিতৰত যাব নাপায়, তাতে ব্লক কৰি দিব। তো মই তাৰপিছত আপোনাৰ আৰু এটা কথা হৈছে, Phishing buli ekta kotha, phishing kotha hoise message. Apnar mobile te message ahibo, apni lottery paise iman toka. To apni lottery paise, apni eitu link te jai kini amar logot contact koribi, tar piche contact korile ki kobo? Apni iman toka GST eta poisa joma dibi. Dibo, poisa joma dile apni kobo, "Ei moi pothai asu." Pichote jabo na, moi eitu poisa eneka kori kori apnar pora bahut toka loi jabo. Eitu sob fictitious aru ki? Tar piche phone call ahibo. Apnar tat eneka eneka hoise etu. Ketia bi eibilak attend nokoribo, parile number to immediately block kori dibo. Aru ekta mur mobile te ahi ase je aji rati 12tar bhitorot moi jodi KYC update nokore, tetiyahole mur account pura block hoi jabo. Etu bank pora ketia bi eneka message, State Bank pora, kono bank pora bi eneka message ketia bi nokore. Block hobo to hobo. Apni jai kini bank te jai jabo, mur account to dormant hoi jaise. Sorry. Mane transaction ekta period loike nakorile na, account to dormant hoi jai. Bank te jai kini apni ako Aadhaar card, PAN card di kini, last month kotha pati eta update kori dibo pare. Ekta transaction thakile hoyto ba apnar cash transaction ekta withdrawal korai dibo, account running hoi jabo. Aru ase kisuman manu ATM card to back side te na, tar PIN number to likhi thoi diye, pahori jabo. To ki kore? Dise.